ing pamanatbus king kekatawan, king mitmung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristia, saupan mu kami ban dagul alang likat, ing bunga na ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatang panalangin ding kapasalamatan at kayaduan nanding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Chris Apimuar, Richard, Jane, Paulo, Gia, and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, and Joshua Tayag, Tony Mendoza, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Manlutak, Jay and Chi Carewon, Jocelyn Evaristo, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Noli Lagman, Melvin Lagman, Tess Calma, Teddy Calma, Edelmira Kayanan, Edelrina Eduardo Calma Jr., Sikat and Almario family, Dionisio Cuenco, Kathleen Gosum, Jonalyn Kayanan. Para king birthday da Cherilyn Manlutak, Maria Lourdes Ancheta. Para king makapasubaling kayaduan nandi Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph and Mary Aisel and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan DG Acomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika May, Alfredo Junior Kayanan, Patrick Miguel, TJ Castro, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Alfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, PJ Polintan, Joshua Angeles, Jose Ocampo, Aurora Domingo, Kotek, Rosel, Eric, Freddy, Froilan and Jane, Fritz and Tina, Ivy and Froilan, Jean and Doming, Kate and AC, Nicolas and Gemma Bel Dizon, Ernesto Bolos. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Inco, Josie Inco, Rina Kayanan, Yoli Malisike, Romeo Lasco, Olivia Oant, Alfredo Kayanan Junior, Ines Gosum, Norma Gueco, Terry Davis, Cesar Biscoco, Meli Manlutak, Ernesto Bolus, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Eddie Gilas, Niña Ley Gonzalez, Jose Romero, Chona Malyari, Il Alena, Mercy Alena, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Rupina Ocampo, Natividad Ocampo, Arlene Cunanan, Consuelo Calma, Estelito Manlapas, and Gilbert. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Angel, Patricia, Arsenio, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Ignacio, Pacencia, Roberto, Mary Elda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Benedicto, Arsenia, Inco, Maria, Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Epipania, Maria, Inco, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Homer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Aime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Ramses, Tala, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Saturnino, Eduardo, Valentina, Valentina Parico, Eustaquia, Felicitas, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Rosalinda, Serafin, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Consolacion, Romero, Priscilla Toledana, Armida Caponpon, Cornelia, Segundina, Sita, Herminildo, Julieta, Alejandro, Denison Raval, Francisco Domingo Senior, Conrado Ocampo, Raquel Ocampo, Eduardo, Felisa, Brida, Julieta, Joby, Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Sita, Tess, David, Castor, Uring, Santiago, Erning, Sevilla, Eduardo Senior, Lucina, Etulio Calma Senior, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Jose, Apolonia, Maria, Miguel, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Inco, Juliana, Corazon, Basilio, Juana, Claudia, Nicolas, Apolonia, Herminio, Hermenegilda, Victoria, Pablo, Conrad, Marivic, Antonia, Gloria, Martin, Manalili, Sani Diaz, Michael Mendoza, Angel Senior, Noel, Hilario, Ulita Novio, Romualda Pasion, Beatriz Marciano, Teresita, Juancho, Quiros, Basilio, Escolastica, Pulencio, Clarita Gosum, Luciano Canlas, Rosalina, at ding maldang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. ya, aleluya. Yahweh ya ing Dios tamu, purian ya, aleluya. Ibpa tayang malugud, purian ya, aleluya. Dios yang para kekatamu, Dios yang kayabe tamu, purian ya, aleluya. Dios yang para kekatamu, Dios yang kayabe tamu, purian ya, aleluya. Anti metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening Miyerkules ning kalima nang Domingo ning karaniwan a panaun, aldo pamanyawad saup, aldo pamanyawad pakalulu king Apung Ginu at sikanan ban misadsad tamu kaniting paruminggu. Ing katahimikan ding kekatamung pusu, kekatalang pagkalungkutan, detang dakal a pinandit milako tamu kapibabatan, karing kekatamung sarili, karing kekatamung kapara, milako tamu tiwala king Apung Ginu. Anyawaran tamu ing keyang kapatawaran ampon sikanan. Ginu, ika ing minagyag king reyna ning Saba, ban lalung mibulalag ing kabiasnan a binye mu kang Solomon. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing padalise karing kaugalian at kautusan a ibat karing pipumpunan ding Judio. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing mamantabe kekami ban akilala mi at atuparan ing aral at turu nang Kristo. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pauli ning kapamintuan nang Jesus a kekang Anak at talasuyu, binayu ming meto yatung minabu king pamikasala. Itimawa mu kami king kasalanan, at pagdala mu keng tulang manatili kapilan man. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Karing aldo reta, ing kabantugan nang Solomon, abalita ning reyna ning Saba, inya iti migsarya ya kang Solomon, ba neng panyubukan karing mangasakit nang kutang. Migdala yang binang maragul a kayamanan king pamamunta na Jerusalem, dakal a kamelyung kargadung kondimentu, dakal a gintu at diamanti. Karas na kang Solomon, inapag na keya ing sablang buri nang sabian, at i Solomon atin yang makasadyang pakibat king sablang kutang na, metung man alang masakit karing keyang kutang, a e na mu agyung malinawan ning ari. Inyang ikit ning reyna Saba ing sablang kabiasnan nang Solomon, ing palasyung telakad na, ing pamangan a yapag da king lamesa na, ding tuknangan para karing keyang opisyal, ing masanting dang pamiyayaduangan ding mangasiwa king palasyu at reynu, ing karelang uniporme ding keyang bineru, at ding ain a darulukan a daraun da king templo ning Ginu. E abut paniwalan, angga king asabi na king ari, ing sablang abalitan ku karin king kakung reinu, tungkul king keka at king kabiasnan mu, tutu pin pala. Anggang e ku miras at tengalan ku karing sarili kung panimanman, e ku agyung paniwalan ing pamalita ra kaku, e man pala kapitna ing sasabian da king kabiasnan at kanawan, lalagpusan mung e palak ing abalitan ku tungkul keka. Pangasaya ra ding abe mung babae, kapalad da reting ipus a parating magsilbi keka at daramdam king kekang kabiasnan. Mipuri ya ing Ginung kekang Dios a migkalub keka kaniting kalam at milukluk keka king trono ning Israel. Pauli ning alang kupas a lugud ning Ginu para king Israel, gewa na kang ari, ban ipairal mu ing batas at katuliran. Kaybat inampangan na neng dinalan a 20 talentung gintu at dakal a kondimentu at diamanti ing ari. E na mikadakal pang kondimentu a anti karing binie ning reyna ning Saba king Aring Solomon. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat ta pu, ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalual. Ulitan taya pu. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalual. Ipagkatiwala mu ing bie mu king Ginu, manalig ka keya at saupan na ka. Pakit nang maslag ing kayapan mu at ing kekang katuliran, anti ing aldo ning kaugtuan. Pakibat pu. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalual. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalual, at ing keyang dila, yapse na ing katuliran. Ing batas ning Dios, king pusu na atyu ya, keya yang tutuparan king pamibie-bie na. Pakibat pu. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalual. Ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan, ya ing karelang santungan, king oras ning kaligaligan. Saupan no ning Ginu at iligtas, ikabus no karing gamat ding taung marawak, uling ing Ginu yang pagsantungan da. Pakibat pu. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalual. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ituru mu kaku ring kekang dalan, O Ginu ku, at tairan mu ku king kekang katuliran. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inaus na lang Jesus ding dakal a tau at ngana karela, Ikong ngan makiramdam ko kanaku at tingiran yu. Aliwa ing lulub king asbuk ning tau ing makarinat keya, nune itang lulwal king asbuk na. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya. Inyang likwan na la ring kekaldan, melaus ya king bale at kitnan de ring alagad na tungkul king talimhaga. Pekibat nang Jesus karela, E yu naman wari aintindian? E yu wari balu king aliwa ing lulub king tau ing makarinat keya? Iti e tataglus king keyang pusu, nune king keyang atyan, at kaybat lumwal mu naman keya. Kaniting sinabi nang Jesus, pepakilala na king ing sablang pamangan, malyaring apangan. At ngana pang tinuglung, ing lulwal king asbuk ning tau, yang makarinat keya, uling ketang manibat king pusu na, karin magmula ing marinat a kaisipan, at yang mitutulak keya, ban dapat karing bage marok. Pamanako, pamakamate, pamakipangatawan, kasakiman, at pamanyapat karing bage e matulid. Ing pamamirayit, ing alang kanayunan, ing dirya, ing pamanyirang puri, ing ketasan, at ing kamulangan. Iting sablang karokan, manibatan king pusu ning tau, at iya ing makarinat keya. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kamusta kayu pu? Excited no makipag-birthday deni? E ko pu makibat. Kamusta kayu pu? O balamu, ikayu reng lanyan ku king Biyernes. O bala masakit kayu. Minsan pu, atin kaming kakaluguran, ipagkwentu kami tungkul king asawa na, a pane ala king bale. Pane mumuling mapagal king obra, e na no kanu apapanaunan ning asawa na, pane niyang mag-obra. Babie na naman kaning obligasyun na karela ning anak na, pero akakalingwanan na kaning obligasyun na kaya anting asawa na. Abe ning anak na kanita inyang mipagkwentu kami, o ning kabang mamyalungan ya pu ing anak na, atyu ke king metung a pipanganan king kilwal. Kabang mamyalungan yang durut-durut ketang lamesa ning anak na, atabing ne itang baso nang ima na. Mibulus kang ima na itang inuman na, kapna mu e man mapali, marimla naman. O neng mebigla ku, inyang kadugpan na nitang baso, inyang menakbag itang baso, mebasa ima na. E naman mu kagad pinulis ima na itang mebasa. Ing gewa na tambing ima na, inigut ne buak ining anak nang makanyan, saka ne pemalu-palu ing anak na. Anak ka kasing kakulit, nganang makanyan, e ka mimingat, nganang makanyan, magdatu na ka, nganang makanyan. Sabi ku makanyan kaya, ot pemalu mu ne man ing anak mu, ngaku makanyan. Ot pemarug mu ne man ing anak mu. O kasi malikut ya, nganang makanyan. Pekibat ku kaya, ali, pemalu me, e uling malikut ya, ngaku. Pemalu me, uling mimua ka. E me pemalu uling malikut ya. Pemalu me uling mimua ka. Maski malikut ing anak mu, nung e ka mibua king kamua mu, e mu ne man panasakitan ing anak mu. Dimdam tamu pu ngening aldo ngeni king ebanghelyu, king mismu ibat king asbuk ning Ginu tamung Jesucristo. Ngana, uling ketang manibat king pusu na, karin magmula ing marinat a kaisipan, at ing mitutulak keya, ban dapat kareting bage marok, pamanako, pamakamate, pamakipangatawan, kasakiman, pamanyapat karing bage matulid, pamanyirang puri at dakal pa, nganing Ginu tang Jesucristo. Deni ngan marok a bage gagawan, ibat la king pusu ning tau. Minsan nganang Jesus, aliwa ing malilyari king kilwal ing makakarok. Nune nung makananu kang makibat karing malilyari keka. Sometimes or most of the times, it is not about what happens, but about how we react to what happens to us. Sabian ta na mung, and this is the best analogy I can think. Sabian ta na mung tatalan kang metung a tasang mapaling kape. Tatalan kang metung a tasang mapaling kape. Tatalan ka. At kaybat, ating mamulayi kareng kayabe mung mag-serve pisamban, kabang magkape ka. At tira na ka nining tatalan kape. Nining tira na ka kabang tatalan kang kape. At mibulus ing kekang kape. Mepali ka, mepali itang mekatud keka. Ing kutang, bakit mituag, bakit miyugse ing kape? Nanu pung pakibat? Ot miyugse ing kape? Uling tira na ka nitang mekabunggu keka? Ali, miyugse ing kape, uling kape ing laman ning kekang tasa. Ing miyugse, yapin ing laman ning kekang tasa. Miyugse ing kape, uling mapaling kape ing laman ning kekang tasa. Whatever is inside your cup is what we will spill out, what will spill out. Inya pin, nung daratang ing magalo king bie mu, nung daratang ing panaun that your life is unstable, nung nanung miyugse keka, ing buri nang sabian, yan ing laman ning bie mu. Inya kutnan me ing sarili mu, nanung laman ning bie mu? Nanung laman ning tasa mu? Tula o kamua? Kalungkutan o kasiyahan? Nanung laman ning pusu mu? Nanung laman ning bie mu? Ing bie, yapin ya ing tasa. At nung nanung miyugse, yapin yan ing laman ning bie mu. And finally, mapali ya pung kape ing miyugse ketang tasa. At potang miyugse ya ating mekabunggu keka, aliwa mu ikang manasakit. Nune pati itang mekatud keka manasakit, uling mapali ing atyu king tasa mu. Ing kutang, potang maging magalo ing bie mu, lawan mu, nung mapali ing atyu king kilub mu, potang mibulus ya, manasakit ka, at manasakit ya ing kekang kapara. Pero nung marimla ya ing miyugse ibat king kilub mu, e ka makapanasakit agyang dirit, agyang maging magalo ing bie mu. Kaniti pung banal a misa, aduan tamu king Apung Ginu, ing katmuan na la ring sarili tamu at ding pusu tamu king tula, king lugud, ban nanu man ing malyari kekatamu, ing miyugse at ing lumwal, tula ampon lugud. Katmuan tala ring sarili tamu king tula, kapayapan, at lugud. Amen. Talakad ta pu ngeni at iyampang tamu king Dios ding panalangin ning kekatamung balayan. Kaluguran kung kapatad, miyabe-yabe tamung makatipun ngeni keti, ban aranasan pasibayu ring misteryu ning kekatang kaligtasan. Aduan tamu king Dios ing itugtug na kekatamu at king mabilug a yatu ing labis-labis a grasya. Nga tamung manalangin, O Ginu, linisan mu ring pusu mi at ding dapat mi. O Ginu, linisan mu ring pusu mi at dapat mi. Para karing sablang mitagulaling king bie ra king Dios, ban king kapamilatan ning keyang grasya, manatili lang tapat king karelang pangaku, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mu ring pusu mi at ding dapat mi. Para king kapayapan pilatan da ring bansa, ban mapawi ing sablang kaguluan at ding sablang balayan, mabiasa lang sumuyung timawa king Dios at king metung at metung, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mu ring pusu mi at ding dapat mi. Para karing matuang magdusa king pamagdili-dili at sablang uring kapansanan, ban apakit tamu ing kekatang lugud, kapamilatan ning pamaglingap karela, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mu ring pusu mi at ding dapat mi. Para kekatang ngan makatipun keti, mabiasa ta sanang magtimpi king sarili, ban ding pusu tamu at labi manatili lang malinis, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mu ring pusu mi at ding dapat mi. Ipanalangin ta la naman ding kapatad tamung masakit, ding kapatad tamung magingalu, ipagkalub na sana ning Dios karela ing kapayapan kapilubluban at sikanan pamikakatawan. Ipanalangin ta la king Ginu. O Ginu, linisan mu ring pusu mi at ding dapat mi. Ipagkalub na naman sana ning Dios ing alang anggang kapaynawan karing pakamalan at kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. O Ginu, linisan mu ring pusu mi at ding dapat mi. O Ginu, dimdam mu ing panigapu ning kekang balayan. Balikdan mu sanang mitmung pakalulu ring kekaming panalangin at pakibatan mu la agpang king banal mung kaburian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing sablang ikami, ing sablang ikami, keka ing daraun mi. Daun ing anak mu, daun ing anak mu, iti ngan sana tanggapan mu. Ban kekang kayarian, a kayang pimulan, manatal yang kaligtasan. Tinape at alak, yang pangbilang gapus. Tinape at alak, yang pangbilang gapus. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa mi miglalang, ing tinape at alak a binie mu kekami, anting pamangan ding kekaming kaladua, maging sakramentu no sana ning kekaming kaligtasan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu, ing siwala mi misuge sana king karela, kabang kakanta ring mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, palukub mu la't pabanal deting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan kinua ne ing kalis. Pasibayang pepasalamat keka, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo mete ya, at aatang ya pa. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a Iglesia mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king balayan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, kapilan man Virgen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring sablang apostol at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian king kekaban ding panaun, apurian da ka sana at apaligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a mayap kekatamu ngan, abe-abe tamung maus kaya ngeni. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Kordero ning Dios, ikang milalako karing kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako karing kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako karing kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo, ing milalako king kasalanan ning meto yatu. Mapapalad tamu, ikatamung mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, darake mu kami king kabilugan ning kekang lugud, at dirinan mu king bayung sikanan a lub kaniting pamagmasusi king Eukaristia. Ding taung ausan mung magobra keti king yatu, maging epektibu la sanang talapatutu king katutuan ning Ebanghelyu, at gawan meng metung a mabie pangatsu busal na niting yatu king kekang Santa Iglesia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Nung nanung miyugse yang laman ning kekang tasa. Nung potang mimua ka, linwal ing dragon at ing tigri, Ate Jean, ing buri nang sabian, dragon at tigri ing sesesen mu king kilub mu. Nung nanung atyu king kilub mu, yang miyugse king kilwal mu. Aduan tamu king Dios, ing parati na katamung katmuan, kapayapan, tula at lugud. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie, ipagkalub ning pekamalala makapagnasan ing kekayung pusu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios.